Ва нилъеда лъазе ккола, букьараб хӀадис бугониги, букьараб аят бугониги битӀун бичӀчӀизе. Мисалалъе босани, дуниял жиндие хӀажатаб, чӀухӀи гьечӀеб, цинги гӀурхъулъа ун, цинги бакӀарараб гуреб, жив бечедав вугин абизе цӀаруе гьединаб гуреб дуниял, гьеб нилъедасан диналъ тӀалаб гьабулеблъи хъизан алуялъе нилъеца нафакъа кьезе нилъ чиядеги хӀажалъичӀого рукӀин. ХӀакъикъаталда, хӀадисалдасан мурадги гьеб кколеблъи гьединаб буцӀцӀи нилъеца тӀалаб гьаби, амма дуниял бугунани хӀарамаб, шубгьаяб, цӀаруе, реццалъе, фахруялъе, дуниялалъулъ къец баялъе, щибилан гъосул кӀал гаргаданиги, щивилан гъов лъугьаниги жинца бицизе, нилъеда лъазе ккола гьеб дуниялалъ гъосие я дуниявияб, я ахираталъул талихӀ кьолареблъи, жив вукӀулевлъи дуниялалъул рукъуги хӀама гӀадин Аллагьас хӀалтӀизавулевлъун, рахӀат бусизе течӀого, гӀибадат гьабизе виччачӀого, ахираталъул рукъуги хӀисаб-суалалъе. БатӀалъи гьечӀо гӀелмуги гьединанго. Мисалалъе босани, цо чияс гӀемераб хӀалтӀи гьабунани, доб хӀалтӀуда нахъасан досул азарго батӀаял анищалги рукӀун. Мисалалъе босани, цинги гьел анищал кколеб цӀар букӀизейин абун, гӀадамаз веццизейин абун, жиги-жуги тӀухьдул кьабун гӀарац щвезейин абун, дискал ричун гӀарцал щвезейин абун, веце цогидалги мурадал гъосул жанир рахчарал, нилъеда лъазе ккола гьединаб гьабураб гӀибадат-гӀамалалъухъги чиясе жо щолареблъи, динияб цӀаралда гъоб бугониги, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисалда рехсулеб ккола, ФатхӀул Бариялда рехсухъе Ибну ХӀажарица: «لا تزول قدما عبد», лагъасул кӀиябго хӀетӀе тӀаса уларо يوم القيامة, къиямасеб къуялъ, حتى يسأل عن أربع, ункъо жоялдасан гъосда цӀехун гуруго, عن عمره فيما أفناه, гӀумруялдасан кибе гъос гъоб гӀумру хвезабураб, хасго нилъер гӀолохъабазда Аллагьас жодое кьураб сахлъи жодоца бой без правилабазда мегӀер бекун, гӀин бекун, сотрясение ккун, лагасан бекун гьединан хвезабулеб бугеб. ХӀумайд Афандиясул рагӀиги кӀучун, къуддиса сирруясул, жив загӀипго вугев заманиялъ цо муридас абидал, эмен, дур габур букӀараб анищин абун цо бицатаб, ос абула, къуддиса сирруяс, букӀараб анищ, дир вас, букӀараб анищ, ракӀ рахӀатго Аллагьасе сужда гьабизейин абун. Гьелъ гӀумруялдасан кибе гъос гъов хвезавураб? ГӀумру, ай заман ханиб гӀумру. وعن جسده, черхалдасанги, فيما أبلاه, сундулъ гъос гъоб балагьалъукье ккезабураб. وعن علمه, гӀелмуялдасанги, فيما عمل به, жинца гӀамал гьабураб жоялдасан цӀехолила, цинги сундулъ гъос гӀамал гьабураб. وعن ماله, буцӀцӀудасанги, من أين اكتسبه وفيما أنفقه, киса гъос гъов тӀалаб гьабураб, гьединго кибе гъос гъов хвезабураб. Мискинзабазул хӀукъукъал ккунищ, цинги гьединанго мискинзабазе жинца букӀине кколеб харж кьечӀогойищ, къунцӀунищ, веце цогидаб гӀемераб ревизия букӀулеб къиямасеб къуялъ, ва кибе жинца гъов хвезабураб, исрафалъул нухалдайищ, Аллагь, авараг разияб куцалъийищ, цинги гӀелмуялъул весабазда данде ккараб куцалъийищ, веце цогидабги, гьелдасанги гъов тӀаса уларила жинда цӀехолевлъун.